umhlaba nemvelo isidingo samabhaca esigige sabhaca umgilijo oshona ngesikhala samaqhuba wanongoma inqobo wancakaza ayikhethi ibibisa amadodana amadodana asala bambelete noqobo zokunga nomanke basimaqhuba abeza ngudla usuthu nomandlakazi batshele khethela umbojwana ngoyikobe basele ngcwele ndalo utheleza uthethe yazindlu thokozani zamisho ofunga zinyandezini ubazomisa uzulu ulwazivimelo kayibulane nondlovu zakila zimuka nothukela umuntu uveyana waqeda benyinde bayinaphasa bantwana ikhula bethumela ngakamhlobomane ayimrayika ngu-amena amanazarete abathotshobhane ngamabeletha umsizi amakhewukewu wemnathalathi mgadakhaya imizi emuva ebheke phambili kangaphenduka wavela ofana nenyathi emnyama yasondini ngapheseleni uramaphosa kwaphela uzindala kuzikalalo wathatha kabi inhlonishwa wakutshela ushengekunga lamashiqi insipho zimukele kabo wathathele ephephandabeni inkosi abekalele inkulumo zahambula inkosi kamdlokombane eqedla ungabazane ngumkhosi omhlanga umgqiqo intombi zehlaze nyiwe itelefela unamahashe semjakeni siwujweba zomkhosi aphezulu kwezenqaka umhlanga uyila wathesile ziyamfanelela kuphuma kwasasa umuntu bethu uyahlanyula abantu yafuqa kumposi esandlani inkosi ename ngehlonipho izandliso ngephinda kwejanga inkosi abayikwazi ihlatshele bengayilokothi ibhekile iyabanyewawahlwe ngamagwaba kunokuthula othule nomekhozi zindlela ey'bili phakathi sikasobhusa kuyokubona muphungasho ukhosi akwakhangela amaqhingana libukisa kunongcede kanye nepelesisa amantiyane unalo nakashele ethendeni izigabaqhobeshana umlungu nqohe namanzi ejosini jam umtheli wamathole uyiqhube emabhedi angenkomo izolanda umlomo kahlafunga nabobhidi besusule ephelele egagasini kwayebahlangazela iy'nyembezi umfundo indaba bokunabubaphuma ngishinelefuni bethu balubhalele esibayeni lokuthi ibhoqe libhaliwe luhlapusento ahamba wazi wabuya uphilebhosi ebhanki nomhlongo wehlangule ngesihlango washoyeka umbalo amaqanda esifumukazi safuka amelingqoqova emnandi ehle esiphululu bangulwa ngefa uthathe umhlongo belumntwana ubhanana obabewekwezokudidelwa athokoza usuku kuzwakalele iy'hlahla zakwaduluza sifuze ubabeke ngcwala lisemajajini lisepitoli isihloti isigodlo edlula mina ubhengoza-ke amabhengoza lilenziwe ezinyatheli kazibhala udaba siyaqhatha kuzwakalele ngempuphulo okhozi uthathe ugodle uhlabe ulawule nenelikhona lengaphezulu ayibizela kubhasikidi wezemidlalo sikhebelele sikambeseni ungake siqabetho samaqhayo yokuna umntwana unodanga imfumathumane kade bexoxisa ukulumeni kwazulu bethu umphaka wendlovukazi usebese uzulu ubhobhela udle inkosana kazuluthini basale benyuka umele basoxobela intombi lobe ngubo kwayigximbizo ndaba esokale ngoshobani inkosi enyawo ifana ncamashini engashaka ukuhamba usuku lomnyama onobeshakhone kwamnandi ebhulwe ngamabuthe eshekelelwa ngamaduna amabili esile umathawise emacambini nomzimele kwangolela kalukaza ithi zibonile indaba senqabeni zasethenjani isivuvu sikandaba esihambisana nesicotho ijida langomasingana enatyulukisa umuntu indaba ezwe ijaji umadonda emgungundlo buqhude ekhale ngobhevili bekezela ukusa lithi qobile nangu nothanda abantu udlelathi makabi ngoba ladima kahle umntwana kwabafulela izababavane yakodosulu umhlambo wenkomo kwasobhuza abajwele umhlabana eyibongapista ngomalandela emsongela ngawuvulu unoba kodwa baluzwile ukubonga kwabo abake kwanyakazi igodle kwanyakazi abameli kwanyakazi ikatolo kathanda kwanyakazi amajaji idlula mithi yamakhosi edla amaqabunga kwezinye iy'hlahla uvele bathuma ibambele ugcuma wahlala esihlalweni soyise noyise omkhulu samlingana ibeshela imidadala yabachopho bokude liyabenyezela abantu mbetshele esigodlo sakwakhangela amaqhengane ngemhloko ingubo yamanazaretha ebathi intaba zakwanongoma indlula mithi nonyazi bedla amancoko kwayekwathunukala endala intombi izovula ukombela nosolomoni indaba mfenyeni indaba iseguntuni kulolonke ezonasemzansi nakwenphesheya anjakasoza libuza isiqopha mlando esigcoba inhlongo sinasemasisini ekuqa ithimba labasiki bekulo usebhulukhala imfazi evunule bobaza somphongolo umlengo wevele lomnyama ngawufikanga lawo uthunywe khona bayethu indaba ezitha hlanga lomhlaba